Биһиги билигин оҕо хаҥарарын, аһа, хайдах хаҥарарын иин туһунан кэпсэтиэхпитчи. Усунан түөт сааһыгар диэри, холобур, урукку нуорманан биһини үөрэппиттэрин курдук, оҕо түөт сааһыгар диэри хаҥарыахтаах. Биэс сааһыгар, холобур, ити ыарахан дорхоонноро р, ыл, ж, ш диэн араарар буолуохтаах диэн сен. Билигин хомойуох иһин наһаа элбэх оҕо инник ити нуорманы тутуспат, хойутаан хаҥараллар игин. Онно буоллаҕына бу осна оҕо хаҥарарыгар төрөппүтү кытта сибээс да эмоциональный сибээс онно төрөппүтү кытта кэпсэтэ сылдьыы наһаа наада. Оҕо буоллаҕына саҥарар дьоҕура кини буоллаҕына уже төрүөҕүттэн хайдан киирэн барыахтаахса. Икки ыйыгар оҕо буоллаҕына били киһини көрөн үөрэр буолар дьи билэр буолар это комплекс оживления диэн аатырысан. Ити кэнниттэн оҕо улахан киһини үтүктэр буолар. Кылларга барытыгар баар, оҕолорго эмиэ баар, дорхооннору үтүктэр буолар сөп. Ол иһин буолан эһэ холобур олох аҕыйах ыйдаах оҕону ылбыт буоллаххытына, бу үтүктэр рефлекстин сүтэриэ суохтааххыт. Бу рефлекска олоҕуран кэнники оҕо саҥарар буолар. Киһи саҥатын үтүктэр холобур сыыһа аҥардаҕына көннөрдөхө кэннигиттэн хатылыыр буолар сөп. Бу дьоҕурун холобур сайыннарбакка холобур умнан бистэххинэ дии умуннаран бистэххинэ иккистээн маннык атыннык үөрэтэҕин. Аны буоллаҕына, өйдүөххэ наада, киһи буоллаҕына, били сайдыыта маннык циклическай. Биирдэ куоттаран бистим эрэ бүттэ диэн буолбатах. Хим биир маннык эргийэн таххан иһэр. Бу манна холобур үтүктэр сааһа кэлэр, холобур аҕыйах ыйдаах, биэс-алта ыйдааҕычча иккититтэн хаалаан да. Онтон буоллаҕына улаатан баран холобур икки сааһыгар эмиэ үтүктэр дьоҕура тиийэн кэлэр. Ол аата маннык эргийэн кэлэр кэмигэр эһи оҕоҕутун буллаҕына өйдөөн көрөҥҥүт ол онно хайыннаран киирэн барахтааххыт сөп. Бу дьоҕур наһаа наадалаах оҕо саҥарарар. Ону өйдүөххэ наада. Аны буоллаҕына, оҕолор буоллаҕына, холобур туохтан көрүөххэ сөбүй? Оҕо буоллаҕына төрөппүт улахан киһини кытта сибээс олохтооботох буоллаҕына биир диагностика баар сөп. Өйдөөн көрөөрүҥ эрэ оҕоҕут буоллаҕына стресстиир игин кэмигэр холобур туохтан эрэ хомойбут эбэтэр бэйэтэ оҕотох иһин олорор кэмигэр манна хамсан олорор буолааччылар. Холобур бу буоллаана детскай домуҥа хайаабыт оҕолорго эксперимент оҥоро сылдьан булбуттара бу движениены бу буоллаана оҕо маннык олорон бэйэтин били ийэтин иһигэр сылдьар кэмигэр төннөр. Били ийэтин иһигэр сылдьан постоянно хамсыы сырыттаҕа дьуугуста сылдьан. Ол движениены хатылыр бу. Ол иһин буолна сибээһэ оҕо холобур буоллаана бэйэтэ бэйэтин ускутунаара манныккын олорор буолар. Икки, үс, даже биэс, даже улахан дьоннор холобур ытыыллары эрийин манныккын олорор буолаллар. Дьэ өйдөөн көрөөрүн эҥэрэ. Бу буоллаҕына филогенетически хаалан хаалбыт хамсаныйсан. Маннык гынар буоха баата эһи буоллаҕына бэйэҕитигэр өйдүөхтээххит. Оҕобут буоллаҕына ханнык эрэ кэмҥэ именно улахан киһини кытта сибээһэ үтэн хаалбыт билэтэн кыла робот курдук кини көрдөхтөрө дии. Ол иһин буоллаҕына онтукатын уже компенсациянан дьарыктанаҕыт. Тылга тоҕо наһаа наадалааҕый? Сибээс суох буоллаҕына, ол ата бу оҕо ханнык эрэ кэмҥэ үтүктэр дьоҕурун сүтэрэн кээспит. Сэ онтукатын биһи восстанови гыныахтаахпыт сылбыт сорукпут диэн. Тугу гынабытый? Мөхпөппүт. Самое главное мөхпөккүн. Кини и так улахан дьонтон куттана сылдьар. Ол кэмҥэ эһи кини мөҕөр буоллаххытына, усын тэйитэн биһиэххитин син. Бу кэмҥэ бу оҕоҕо именно эппитим курдук эмирийэн, киниэхэ чугаһаан эрэ хайыбытсан. Аны буоллаҕына саҥарарыгар оҕоҕо наһаа наадалаах тыл аппарата. Билигин мааны оҕолор, ыал мааны оҕолоро буоллаҕына тыллара, айахтара олох хайдыбат үһү. Сэ аспыт барыта пюре оҥоһуллан бэриллэр, ким да уҥуох кирбэт, игин диэбит курдук. Ол иһин логопедтар этэллэр, оҕолор булаана бу тыллара гин наһаа мөлтөх дьин бу хыҥаахтарын быччыҥа. Ол иһин ньуллугураан хаҥараллар үһү маннык. Ол иһин оҕону хайыырыгар эһи буоллаҕына маннык эти, яблоканы, да вот кирэри биэрин осенен өҥүргэ сигин наһаа үчүгэй буолуо дьиҥэр. Сэ оннук оччоҕуна бу оҕону хаҥарарга эһи бэлэмнигит. Оҕо буоллаҕына аны саҥарыан иннинэ кэмҥэ холобур учебникка холобурулларынан балтараа айын сааһыгар хаҥараары гыммыт оҕо эмискэччи хаҥарбат буолан хаалар. Ол иннэ биир-икки тылынан мама, папа кэл, бар, суох иин диэн саҥарар, онтон саҥарыан иннинэ сүтэн хаалар тыла. Аҕыйах ый хаҥарбат буолар. Ити кэмҥэ наһаа-наһаа үчүгэйдик внутренняя речь диэн сайдар. Внутренняя речь диэн бу биһи толкуйдуур уонна саҥарар дьоҕурбут. Этии оҥорор Этии оҥорор дьоҕу манна били төбөҕөр токкуйдаан оҥороллор сөп. Ол кэнниттэн дьэ маннык төбөтүөр бэйэтэ токкуйдуу сылдьан оҥордоҕуна оҕо хаҥаран кэлэр эмискэччи. Икки, үс тыллаах этиилэри хаҥарар сөп. Аны Оҕо саҥарарыгар саамай күүстээх ирдэбил төрөппүккэ турар. Уже икки-үс тылы саҥарбыт оҕоҕо. Төрөппүт оҕотун тылын өйдүө суохтаах. Оҕо били сыыһа саҥарар буоллаа дии. Бэйэлэрэ тыл токкуйдууллар иһин. Дьэ хаамар диэни хамать дииллэр холобур хөп. Онно хаста оҕоттон истибитим ити ходить уонна хаамар диэни холбоон биэмэ хамать диэн хаҥарар дьоннор баар. Ону төрөппүттэрэ наһаа үчүгэй өйдүүллэр. Итини гин өйдүө уохтаахпыт. Тоҕо ыраас тылы биһи оҥоробут. Ол иһин бу оҕоҕут сыыһа аҥара була өйдөөбөтөҕө буолун. Тылын этэ илигинэ холобур остуолу аҕал олоппоһу хаҕарыт диэн иннинэ эһи олох ону толоруман. Кытаанах анаа именно төрөппүккэ бар. Итини холобур төрөппүккэ ыйбатаҕына оҕото сыыһа аҥарар буолар. Оны кэнники биллэн туран оскуолаҕа тиийдэҕинэ ыгырыккатыы, төҕө бэйэтин үөрэммитинэн кини истэр, бэйэтин үөрэммитинэн кини суруйар буолар. Ол иһин эһи оҕотор мэһэйин оҥороҕут. Атаахтатаҥҥыт, аһара атаахтатаҥҥыт сэн. Оччотугар инник кэмҥэ дьиҥэр эмиэ олох тулуйарга аҕыйах кэм наада, аҕыйах ый наада. Хорох тылы биир ыйынан уже хаҥарар буолуо, хорох тылы ыарахан тыллары үс ыйынан көннөрөр буолуо да, оҕо түргэн баайытык көннөрөр эһигиттэн просто бириэмэ, ону күстээх хана ирдэнэр. Оччотугар оҕо хаҥарар буолар. Аны буоллаҕына оҕо саҥарар туохтан? Оҕо тылын саппааһа кинигэттэн кэлэр. Манна кини аахпат буоллаҕа дии. Ону була биһи күннээҕи тылбытыгар дьиҥэр сүрдээх аҕыйах тылы туттабыт олохпутугар. Тыһынча кэриҥинэн, даже тыһынча иһинэн эрэ тыл туттабыт. 500, 300 тылы да. Олор тур бар, наһаа боростой тыллар туттабыт. Ол иһин оҕо инник тыллары сүрдэ хаҥарар, онтон ханаатын этээри гына аны тыла тиийбэт курдук буолан хаалар. Ол иһин хаамай боростой подсказка буоллаҕа дии. Дьоҕур кинигэ ааҕыаһын оҕоҕо. Остуоруйаны Бэлэм дьоннор хоруйбуттарын ылаҕыт онно доргуччу ааҕаҕыт, онно өссө бэйэҕит тылгытынан кэпсээн хитэрэн биэриэххитин син. Оччотугар оҕо араас тылы истэр. Онно оҕо өйө диэн алдьархай күүстээх өй буолар, барытын өйдөөн иһэр. Наһаа элбэх тылы өйдөөн биэр. Онно кэнники бэйэҕит өйдөөбөккүтүн араас тылларынан хаҥаран киирэн баран сөп. Ити наһаа үчүгэй, сүрдээх боростуой илиһин кинигэтэ элбэх кинигэтэ атылаһын, уруһуйдаах кинигэтэ библиотекаттан уларсын, атыылаһар может быть кыдьык наһаа кинигэ элбэҕэ уохчу биһиэхэ библиотекаларга сылдьын оҕоттон улассын оччоҕуна кини тылын саппааһа хайыр аны кэнники оҕоҕут маннай бэйэҕит ааҕаҕыт дии онтон кэнники оҕону булан эн аах диигин чэ эн кэпсэбили оҕолор буоллаҕына эмиэ мэйиилэрин хайдыыта иннук кинилэр биир движениены хаста да оҥороллор биир кинигэни күҥҥэ уонна да аахтарыахтарын син дии киһи сылайар гына оччо уонна ааҕан бараҥҥыт аны оҕоҕутугар эн бэйэн кэпсээ миэхэ диигит оччо кини бэйэтин тылынан боростуой да буоллун главное мөхпөккүт боростуой да буоллун кини кэпсиэн наада эһиэхэ бу аата кини уже кэнники бэйэтэ хаҥарарыгар дакылаат ааҕарыгар дьонтон толлубакка санаатын этэригэр туох олук буолар оннук гынабыт үөрэтэбит оччону оҕо бэйэтэ кэпсиир буолар онно кэнники уже бэйэтэ хайдан киирэн барар буоллаа дии. Ол иһин оҕо саҥарарыгар хаамай күүстээх ирдэбил дьиҥэр төрөппүккэ турар. Знакомьтесь, Анечка. Малышка родилась 10 октября. Девочка спокойная, ласковая, хорошо ест и спит, набирается сил. Анечка пока совсем еще маленькая, но, как все дети ее возраста, малышка реагирует на звуки и прикосновения. Анечке нужны заботливые и внимательные родители. Ладушки, ладушки, ой, какая молодец. Давай. Ладушки, ладушки, где были у бабушки? Ладушки, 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 молодец. Знакомьтесь, Милена родилась в феврале этого года. Девочка очень улыбчивая, общительная, жизнерадостная. Интересуется игрушками, хорошо ест и спит. Любит внимание и ласку, тактильный контакт, улыбается в ответ. Спокойная Милена реагирует на голос, слышит звуки, прислушивается и к звукам погремушек. Малышка в основном лежит на спине, уже пытается повернуться на бок. Пока чуть отстает в развитии, но благодаря хорошему уходу, массажу и заботе постепенно догоняет сверстников в развитии. Девочке нужны особый тщательный уход и забота. Носки совсем слабые, да? Тут слоник. Знакомьтесь, Сахамин. Мальчик родился в марте этого года. Спокойный, жизнерадостный и крепкий малыш. Хорошо ест и спит, живо реагирует на звуки и голос. Ему нравятся музыкальные игрушки. Сахамин – активный ребенок, интересуется всем окружающим. Малыш очень ждет маму и папу. Знакомьтесь, Святослав, ему 2 года. Из-за проблем со здоровьем мальчик малоподвижен. В основном сидит в кресле качалки, любит лежать. Голову держит, но недолго. Ест только протертую пищу, однако аппетит хороший. Любит погремушки. Мальчик всегда радуется общению. Вовсю улыбаются в ответ на эмоциональные отношения и тактильный контакт. Внимательно присматривается к взрослым, которые с ним разговаривают. С удовольствием любит слушать сказки. Святослав нуждается в постоянном уходе и ждет любящих и заботливых маму и папу. Какая хотишка у нас бросить. Харистанка умная девочка. Да, вот она умная девочка. Она с характером еще девушка. Да. Могу проснуться с плохим настроением, а могу с хорошим, скажи, да? Такая ты у нас? Да. Вот. Возьмешь игрушку? Возьмешь игрушку? Возьми. Солнышко. А, здесь тоже солнышко. Вон какая. Хорошая игрушка, да, Харистанка? Харистан, имя хорошее же. Да, Харистана. Знакомьтесь, Харстана. Малышке почти 9 месяцев. Очень общительная, эмоциональная и открытая девочка. Любит, когда ее обнимают и играют с ней. Много улыбается и гулит. Харстана очень подвижная, сама переворачивается, с опорой сидит. Получает курс массажа. Это укрепляет мышцы и хорошо влияет на ее развитие. Птичка, птичка, полетела, да, Харистанка? Птичка, птичка. Харстана замечательная девочка, и мы очень надеемся, что она обретет семью.